España. Un país donde el tiempo parece tener otro ritmo, donde la historia se siente en las piedras y el aire huele a mar, vino y tradición. Desde los Pirineos hasta el Mediterráneo, España es una sinfonía de acentos, sabores y paisajes. Hoy viajaremos por las 7 ciudades más fascinantes del país, cada una con una personalidad distinta, pero todas unidas por una misma pasión: disfrutar la vida. Abróchate el cinturón, que este recorrido va a despertar tus ganas de viajar. Bienvenidos a Top 7. Comencemos. Número 7. Valencia es una ciudad donde el sol brilla más de 300 días al año y el Mediterráneo parece pintado con calma. Aquí, modernidad y tradición se dan la mano. El ícono más conocido es la Ciudad de las Artes y las Ciencias, una obra futurista diseñada por Santiago Calatrava, que alberga un acuario, un museo interactivo y muchas cosas más. Pero más allá del acero y el vidrio, el corazón de Valencia late en su casco histórico, donde la Lonja de la Seda, declarada Patrimonio de la Humanidad, recuerda los tiempos en que la ciudad fue un poderoso centro comercial. La gastronomía es otro de sus orgullos. La paella valenciana, hecha con arroz, pollo, conejo y judías verdes, nació aquí. Y aunque cada región de España tiene su versión, los valencianos aseguran que la auténtica solo se cocina sobre leña y en paellera tradicional. Cada marzo, Valencia explota en color con las fallas, una fiesta única donde gigantescas esculturas de cartón y madera arden entre fuegos artificiales y música. La alegría se respira en cada rincón, en el mercado central, uno de los más grandes de Europa, o en las playas de Malvarrosa y El Saler, donde los atardeceres tiñen el mar de naranja. Valencia es creatividad mediterránea en su máxima expresión, luminosa, alegre y con alma de fuego. Número 6. Bilbao es un ejemplo brillante de cómo una ciudad industrial puede reinventarse sin perder su esencia. En los años 80, su cielo estaba cubierto de humo y fábricas. Hoy, su reflejo más conocido es el del Museo Guggenheim, diseñado por Frank Gehry. Esta estructura de titanio y curvas imposibles cambió el destino de Bilbao, convirtiéndola en un símbolo de modernidad. Pero la ciudad no vive solo de arte contemporáneo. El casco viejo, conocido como las 7 calles, conserva la arquitectura tradicional vasca, con balcones de hierro, bares antiguos y tiendas familiares. Aquí, los pinchos son la religión local, pequeñas delicias servidas sobre pan, que pueden llevar bacalao, jamón, anchoas o cualquier combinación creativa que te imagines. El puente Subisuri, el mercado de la Ribera y los paseos junto al río Nervión muestran la elegancia del nuevo Bilbao. Y si subes en funicular al Monte Archanda, la vista panorámica te dejará sin palabras. Bilbao combina la fuerza industrial con una elegancia moderna. Es una ciudad que demuestra que el arte no solo se expone, también se vive. Número 5. Granada es poesía hecha piedra. Bajo la sombra de la Sierra Nevada, se levanta la joya más emblemática de la herencia andalusí: la Alhambra. Este palacio, construido por los reyes nazaríes, es una obra maestra del arte islámico, con fuentes, jardines y muros cubiertos de caligrafía árabe que parecen susurrar oraciones al viento. Desde el mirador de San Nicolás, la vista de la Alhambra con las montañas nevadas al fondo es uno de los atardeceres más bellos del mundo. El barrio del Albaicín, con sus calles empedradas y casas encaladas, conserva el trazado árabe original, mientras que el Sacromonte es famoso por sus cuevas donde aún se canta y baila flamenco puro. Granada también tiene una de las costumbres más queridas de España: las tapas gratis. En cada bar, al pedir una bebida, te sirven un plato distinto, puede ser jamón, tortilla o incluso caracoles. El ambiente universitario le da vida a cada noche, y su mezcla de culturas le otorga una energía única. Granada es un viaje al pasado que nunca deja de inspirar. Número 4. Sevilla no se recorre, se siente. Es una ciudad que vibra con el arte, el sol y la tradición. El aire aquí huele a azahar, a guitarra española y a siglos de historia que aún laten en cada piedra. El corazón de Sevilla está en su casco antiguo, uno de los más grandes y mejor conservados de Europa. Allí, la Catedral de Sevilla, majestuosa e imponente, guarda los restos de Cristóbal Colón y se alza bajo la sombra de la Giralda, su icónico campanario de origen árabe, símbolo eterno de la ciudad. Desde lo alto, el panorama es un mosaico de tejados rojizos, torres y patios llenos de flores. Justo al lado, el Real Alcázar de Sevilla parece sacado de un cuento de las 1001 noches. Su arquitectura mezcla lo islámico, lo mudéjar y lo renacentista en un equilibrio imposible de repetir.
Sus patios con fuentes y azulejos fueron escenario de películas y series como Juego de Tronos, pero más allá del cine, aquí se siente la verdadera esencia andaluza, la calma, la luz y el arte de vivir con belleza. Caminar por el barrio de Santa Cruz es perderse a propósito. Sus callejones estrechos, sus balcones repletos de flores y sus plazas escondidas cuentan historias de amor y de duelos flamencos. Y al caer la tarde, el sonido de una guitarra rasgueando la distancia parece acompañar cada paso. En Sevilla, la vida se celebra todo el año. Durante la Semana Santa, las procesiones llenan las calles de devoción y silencio, mientras que en la Feria de Abril la ciudad estalla en color, trajes de gitana, caballos, farolillos y sevillanas hasta el amanecer. No hay ciudad que viva la fiesta con tanto corazón. Y por supuesto, la comida. El tapeo sevillano es un arte. Desde el salmorejo frío y cremoso hasta las espinacas con garbanzos, pasando por los montaditos y el pescadito frito. Todo acompañado con un buen vino de Jerez o una cerveza helada servida en vaso pequeño, como mandan las costumbres locales. En las orillas del río Guadalquivir, las barcas pasan lentas frente a la Torre del Oro, que aún recuerda los tiempos en que Sevilla fue puerto del Nuevo Mundo. Y al atardecer, cuando el cielo se tiñe de naranja, la ciudad se vuelve pura poesía. Los jóvenes se reúnen en la ribera, los músicos tocan, y los ecos del flamenco se cuelan por las ventanas. Sevilla es una ciudad que no se olvida. Tiene la elegancia de su historia, la alegría de su gente y la pasión de su música. Una mezcla que solo puede darse aquí, donde el alma andaluza brilla con fuerza. Y quien la visita, siempre quiere volver. Número 3. San Sebastián, o Donostia, es la joya del País Vasco. Rodeada por montañas y bañada por el mar Cantábrico, su bahía de la Concha es considerada una de las playas urbanas más hermosas del mundo. La ciudad combina sofisticación con naturaleza, y su ambiente es tan tranquilo como elegante. Su parte vieja es un paraíso gastronómico. El casco viejo, con sus calles estrechas y animadas, guarda la esencia vasca más pura. Aquí, los bares rebosan de vida, y el aire huele a chacoli, ese vino blanco con chispa, y a mariscos recién cocinados. El tapeo aquí tiene nombre propio, los pinchos. Pequeñas obras maestras de la gastronomía en miniatura, que combinan tradición e innovación con una precisión casi científica. Desde una simple gilda con anchoa, aceituna y guindilla, hasta creaciones de alta cocina servidas sobre un trozo de pan, los pinchos son el alma culinaria de Donostia. Y no es casualidad, San Sebastián tiene más estrellas Michelin por metro cuadrado que casi cualquier ciudad del planeta. Aquí nació la llamada Nueva Cocina Vasca, una revolución que fusiona tradición con creatividad culinaria. Durante el Festival Internacional de Cine, la ciudad se llena de glamour, y en invierno, el Monte Igueldo ofrece una vista panorámica que corta la respiración. Pero quizás lo más mágico de San Sebastián es su ritmo. No tiene la velocidad de Madrid ni la intensidad de Barcelona. Aquí la vida fluye al compás del mar. Las mañanas comienzan con el aroma del café y el sonido de las olas golpeando suavemente la costa. Las tardes se llenan de paseos, tertulias, y ese momento casi sagrado de ir de bar en bar degustando pinchos. Y las noches son una mezcla perfecta de calma y encanto. El estilo de vida donostiarra es un arte en sí mismo, elegante sin pretensiones, pausado pero profundo, apasionado pero sereno. Es una ciudad que no necesita gritar para deslumbrar, simplemente se muestra, y quien la ve, se enamora. En días nublados, el gris del cielo se funde con el azul del mar y las luces del paseo brillan como joyas flotantes. San Sebastián tiene algo de nostalgia y mucho de perfección. No es una ciudad que se olvide, es una ciudad que se queda, como una melodía suave que te acompaña incluso después de marcharte. San Sebastián es belleza sin artificio, sabor sin exceso y arte sin ruido. Una joya del norte que demuestra que la perfección, a veces, existe, y se encuentra mirando al mar. Número 2. Barcelona no es solo una ciudad, es una obra de arte que respira. Cada calle, cada edificio, cada rincón tiene un toque de creatividad que la hace única. Es la cuna del modernismo catalán, el lugar donde la arquitectura se atrevió a soñar, y donde el mar abraza la vida urbana con una naturalidad envidiable. En el corazón de la ciudad se extiende las Ramblas, ese paseo lleno de vida, artistas callejeros, flores y movimiento constante. Al recorrerlo, uno siente el pulso de la ciudad, hasta llegar al mercado de la Boquería, donde los colores de las frutas, los aromas del jamón y los sonidos de la gente forman una sinfonía cotidiana. Pero si hay un nombre que define a Barcelona, ese es Antoni Gaudí, el genio que convirtió el arte en arquitectura y la arquitectura en un lenguaje. Su obra maestra, la Sagrada Familia, es un templo que parece vivo,
creciendo piedra a piedra desde 1882. Sus torres se alzan hacia el cielo como si quisieran tocar lo divino, y cada detalle es una metáfora del mundo natural. Aún inacabada, sigue siendo el monumento más visitado de España. El legado de Gaudí también se siente en el Parque Güell, un jardín lleno de formas onduladas, mosaicos coloridos y vistas que quitan el aliento. Y en el Paseo de Gracia, sus edificios, como la Casa Batlló o la Pedrera, parecen fluir como olas de piedra. Barcelona no tiene líneas rectas, tiene curvas, luz y movimiento. Pero esta ciudad también sabe disfrutar de la vida cotidiana. El barrio gótico guarda siglos de historia entre callejones medievales y plazas escondidas. En la Barceloneta, el olor a mar y a paella recién hecha invita a sentarse frente al Mediterráneo y perder la noción del tiempo. El ritmo es distinto aquí, suave, pero constante. Y si hablamos de pasión, no se puede dejar fuera al Fútbol Club Barcelona, el orgullo catalán. Su estadio, el Camp Nou, es uno de los más grandes de Europa y un santuario para millones de fanáticos del fútbol. Jugadores como Messi, Xavi e Iniesta convirtieron al Barça en una leyenda viva, y su lema, "Més que un club", resume perfectamente lo que representa para su gente: una identidad, una bandera, una emoción que trasciende el deporte. La gastronomía barcelonesa es una fusión deliciosa entre mar y montaña. Desde la fideuà con mariscos hasta el pan con tomate, los calçots con salsa romesco o las tapas de pulpo a la gallega, todo tiene un toque de creatividad mediterránea. Y si se acompaña con un vino catalán o una sangría fresca, la experiencia es completa. Cuando el sol se oculta, la ciudad cambia de ritmo. Las luces del Port Vell se reflejan sobre el agua, los bares del Born y el Raval se llenan de risas, y las calles parecen hechas para vivir la noche. Barcelona sabe cómo seducir sin prisa, con la calma de quien sabe que no necesita presumir para brillar. Barcelona es arte, mar, historia y futuro. Una ciudad cosmopolita, vibrante y libre. Y cuando uno se despide de ella, siempre queda la sensación de que algo en su interior también se queda mirando al Mediterráneo. Número 1. Madrid no es solo la capital de España, es su alma, su pulso, su latido constante. Una ciudad que nunca se apaga, que se mueve entre lo histórico y lo moderno, entre la elegancia y la energía. Aquí, el pasado imperial convive con la vida urbana del siglo XXI, creando un ambiente que es tan vibrante como acogedor. En el centro, la Puerta del Sol marca el kilómetro cero de todas las carreteras del país, un punto donde comienzan los caminos y las historias. A pocos pasos, la Plaza Mayor, con sus arcos y balcones, revive el esplendor de los tiempos de los Austrias. El majestuoso Palacio Real, residencia oficial del monarca, se alza frente a los jardines de Sabatini, reflejando el poder y la belleza de siglos pasados. Madrid también es arte. En el Paseo del Prado se encuentra el Triángulo Dorado de los museos. El Museo del Prado, con obras de Velázquez y Goya. El Reina Sofía, donde se conserva el icónico Guernica de Picasso. Y el Thyssen-Bornemisza, que completa una de las colecciones más valiosas del mundo. Pocas ciudades reúnen tanta belleza en tan pocas calles. Pero Madrid no solo se admira, se vive. En el Parque del Retiro, el sonido de los remos sobre el estanque se mezcla con la música de los artistas callejeros y las risas de las familias. El barrio de Malasaña respira creatividad, lleno de cafés, galerías y tiendas vintage. Mientras tanto, Chueca vibra con diversidad y alegría, y La Latina invita a tapear entre terrazas y callejones empedrados. Y hablando de tapas, Madrid es una fiesta gastronómica. Aquí se disfruta sin prisa, unas croquetas cremosas, un bocadillo de calamares en la Plaza Mayor, una copa de vino con jamón ibérico, o un chocolate con churros en la mítica chocolatería San Ginés. La comida madrileña no solo alimenta, también abraza. Pero hay algo más que define la identidad de esta ciudad: el fútbol. Porque en Madrid, el balón es casi una religión, y su templo sagrado se llama Santiago Bernabéu. Es aquí donde juega el equipo más laureado del planeta, el Real Madrid Club de Fútbol. Fundado en 1902, el Real Madrid no es solo un club, es un símbolo de grandeza, disciplina y pasión. Con más de 35 títulos de Liga y 15 Copas de Europa o Champions League, es el equipo más exitoso de la historia del fútbol mundial. Cada partido en el Bernabéu es un espectáculo de emoción pura, donde miles de voces corean un mismo sentimiento: ¡A la Madrid! El Real Madrid ha sido el hogar de leyendas como Di Stéfano, Raúl, Cristiano Ronaldo y Modric, jugadores que llevaron el nombre de la ciudad a todos los rincones del mundo. Su historia está tan entrelazada con la de Madrid que, para muchos, visitar la ciudad y no pisar el Bernabéu sería como ir a París y no ver la Torre Eiffel. El club representa ese espíritu madrileño, ambicioso, trabajador y orgulloso de su historia.
Y cuando cae la noche, la ciudad no duerme. Las luces de la Gran Vía iluminan teatros, cines y restaurantes. Las calles se llenan de música, de vida, de conversaciones interminables que pueden empezar con un tomamos algo y terminar al amanecer. Porque Madrid no entiende de horarios, entiende de momentos. Madrid es un abrazo entre pasado y presente. Una ciudad que nunca se rinde, que te recibe con los brazos abiertos y te despide con la promesa de que volverás. Es arte, historia, comida, fútbol y sobre todo, pasión. Madrid no tiene mar, pero tiene una energía que lo llena todo. Y cuando la visitas, una parte de ti se queda para siempre. España es un país de contrastes, de historia, de sabores y de emociones. Cada una de estas 7 ciudades es una joya distinta en la corona de la península. Y si algo tienen en común, es su capacidad de hacerte sentir vivo. Porque España no se explica. España se vive. Déjame tu opinión en los comentarios. Comparte este video con tus amigos y no olvides suscribirte para descubrir más tops y curiosidades del mundo. Nos vemos en el próximo video. ¡Pura vida!